Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 3 hari bulan 12 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Aum Komiti Teknikal Sempeka Malaysia 1963 MA63 ke dekat diatur kena bulan 1 tahun baru nyenila dekat nur berarti ke perkara ti berkaul ngau pengawak nurun ke kuasa otonomi bak bidang pelajar ngau pengerai ngagai Sarawak ngau Sabah. Sampai Menteri Besar Datuk Seri Fadillah Yusof ia kemegaknya di Chairman Komiti Teknikal MA63 pada kaumnya keterubahya dekat diatur kena hari 2 tu tang dilanjar ke ngagai bulan 1 tahun baru nyenila. Mayendur ngatur aumnya dilanjar ngagai bulan 1 laban bala menteri ya tibak dalam komitinya bisik ngau ngulu aum ke-28 pelbagai pihak COP28 Konvensyen Rangka Kerja Serakup Bangsa Bersatu Pasal Ubah Iklim UNFCCC di Dubai. Datuk Seri Fadillah madah ke otonomi pelajar ngau pengerai menua Sarawak ngau Sabah dekat nyadi perkara ti diputar ke rambau aum Komiti Teknikal MA63 nya ila. Ada beberapa perkara lagi yang belum selesai yang sedang dibincangkan oleh jawatan kuasa teknikal dan jawatan kuasa kerja. Satunya dalam bidang kesihatan, kedua bidang pendidikan. Dan perkara ini akan dibentangkan kepada jawatan kuasa saya. Apakah hasil mesyuarat di peringkat kerja jawatan kuasa kerja? Kalau belum dapat selesai juga, dan di situlah peranan kami lah untuk mencari penyelesaian dan seterusnya untuk membawa kepada jawatan kuasa pelaksanaan yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan di mana Ketua Menteri dan juga Premier berada dalam jawatankuasa majlis tersebut. Ia madah ke isu ti berkaul ngau otonomi pelajar ngau pengerai dekat mungkur berunding ke cara nyerah ke kuasa tadbir ba kedua bengkah bidangnya ngagai perintah menua atau ke upis ba tikas negeri. Ia kemegat jadi Menteri Kebun Berdana Besar ngau Komiti Malaysia serta menggak Kaban Parlimen Petra Jaya maksud ke penerang pasal perkaranya ngagai pengarang berita udah lepas tinguluk pengerami nutup program ngelaku latih teknikal ngau vocational TVET 2023 di Kuching. Program ke diguluk 120 ikut nembiak hari 4 buah sekolah bak sitap Petra Jaya nya diatur Yayasan Kemajuan Insan Sarawak yakin bergulai ngau Palan Servis P194 Petra Jaya. Long Tuan Terusan dilawas dekat di Kemansang ke nyadi kebun agro. Sapi Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan madah ke projek ngemansang ke kandang menuanya nyadi kebun agro dekat dipejalai ke dengan insentif agensi pemansang menua wilayah utara NRDA. Datuk Amar Awang Tengah madahkan Doria ti hendak jauh hari anjung dagang Long Tuan dipelabak ke dekat mansut ke hasil berkebun ti konsisten, memproses serta mansut ke produk utai tanam ari Long Tuan. Sekedar hari pengawak bertanam bertupi ia ti boleh dikerja bandurnya baka nanam padi, pisang, jagung ngau nupi kerbau. Datuk Amar Awang Tengah mansut ke jakunya bak pengawak berjadi bergunaan anjung dagang di Lawas. Ia mansut ke anjung dagangnya dikarap oleh mantu orang dagang bandurnya berjalai ke pengawak dagang sida. Bak pengeraminya megak Datuk Amar Awang Tengah bisi nyuak ke cek pampas 6 bengkah projek pemansang ti dipejalai ke di Lawas. Upis Menteri Nembiak Lumbak ngau Pemansang Orang Dagang Maiset dekat berjalai ke projek nyeruri dua buah fasiliti lumbak ngemain di Kapiet. Menteri ya Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke dua buah fasiliti tu ianya Dewan Tertutup ngau Pegung Nur Nyemerai Kapiet. Ia menggak bisi ngabas ngagai dua buah palannya lalu madah ke sekedar hari penanggul ianya tuduh ngau lantai kerusak. Ia nerima sebana pasal perkaranya ari siku pengari rakyat Rambau Aum Kunsi Negeri Sarawak ke udah tembuk diatur apin lama tu kemari. Bagi saya lah, supaya secara rambang kemungkinannya daripada 8 ke 10 juta. Ya. Karena saya mau melihat dewan tertutup itu kalau dapat dipasang dengan hawa dingin juga. Ia maksud ke penerangnya Baam Pengarang Berita ke diatur pengudah pengerami berjadi Hari Nembiak Sarawak di Kapit. Datuk Seri Abdul Karim madah ke upis menteri yang megak dekat netap ke Dewan Tertutup di Kapit ulih dikena sebarang maya. Komiti Pemansang Gau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK di Serata Menua dekat diberi agih belanja RM5,000 kena berjalan ke aktiviti bagi Genturung Pendiau sidak tahun barunya ni lah. Sapi Menteri Pemansang Menua Pesisir Ngau Wilayah Datuk Rubiah Wang madah ke agih belanjanya dekat diberi ngagai JKKK ti udah diregister bak baruh KKDW serta ngembuah rekod ke manah bak upis kunsil ke nguasa sidak. Iya madahka agih belanja nya dikemendarka ba bajet apin lama tu kemari. Iya ke alai lebih 500 juta disediaka ba baruh program nya. Iya mansutka penerang pasal pekara nya ba pengerami nutup Program Desa Cerdas PDC Tikas Parlimen P197 Kota Samarahan 2023 di Serian. Iya mega madahka perintah bisi nyediaka dana komuniti madani ngena agih belanja RM1 bilion ti diungkupka ngagai kampung enggau genturung pendiau kena sida bejalaika pengawa dagang. Ngena agih belanja nya semua genturung pendiau, rumah panjai enggau kandang projek perumahan rayat PPR ba kandang mengeri deka nerima agih belanja RM50,000 nyentuk ngagai RM100,000. Iya madahka atur nya sebagi ari inisiatif perintah penyerakup ngangkatka sistem tadbir urus ba genturung pendiau di menua tu ukai semina ba pekara pemansang tang mega ba ekonomi. Gerempung orang ke gawa ba sektor minyak enggau gas Sarawak SOCWA dipinta terus mantu orang ari menua tu ngulihka pengawa ba kompeni minyak enggau gas. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak bagi pekara matau projek imigresen enggau buruh Datuk Gerawat Gala madahka SOCWA bempu betanggung pengawa ke besai mansutka pengereja pengawa ari menua tu ba industri minyak enggau gas di Sarawak. Opis Nembiak Lumba enggau Main udah netapka atur ti madahka peranak menua Sarawak deka diberi peluang sereta dikemeratka agi lalu bala pengaji ti ditemu enda ngelatih peranak ari menua Sarawak empu tau diriput. Taja pia enti nyema sida enda ulih ngelatih peranak menua, perintah deka ngemendarka permit kereja peranak menua bukai tauka orang ke ukai diau mendam di Sarawak. Iya mansutka jaku pasal pekara nya ba pengerami mandangka barang pasal pengawa enggau latih SOCWA 2023 di Miri. Sekolah Kebangsaan SK Tegulang Murum iya nya sebuah sekolah benua pesisir tiga bepalan lebih 300 km ari Pasar Bintulu. Sekolah tu berengkah dikena belabuh ari 2 bulan 1 2014 ngena bangunan ke digaga Sarawak Energy Berhad SEB ti bejalaika projek tekat air hidroelektrik Murum. Kepala pengajar ba sekula tu iya nya siku indu bansa Kayan ari Uma Belor Sungai Asap Belaga Nora Igang. SK Tegulang bisi 146 iku nembiak, 13 iku pengajar sereta 6 iku raban pelaksana AKP. Nembiak ti besekula ditu tebal agi anak bansa Penan enggau Kenyah ari genturung pengetap pendiau Murum. Tetapi apabila kami membuat satu lagi dalam bulan 10 yang 10 yang lepas buat review lagi berapa sebenarnya murid kita yang akan dipindahkan dan masih yang kekal, ada lebih kurang 8 orang yang akan turut berpindah ikut ibu bapa yang sekarang ni tidak hadir lah, maksud dia tidak hadir. Bila kita tanya di mana budak ini, ada juga yang berpindah tapi masih ada yang tinggal di rumah panjang lah yang tidak ke sekolah. Pengajar Nora madahka penanggul ba perkara infrastruktur di SK Tegulang sebaka enggau iya ke ditapi sekula-sekula bukai ba kandang menua pesisir. Projek ngaga bangunan baru SK Tegulang deka dipejalaika enda lama agi ngena model ke sama enggau SK Metalun lalu dikarap ulih mutarka isu ti ditapi sekula nya ngelama tu. Taja pia iya madahka penanggul ke nyadi ba SK Tegulang iya nya ngubah runding apai indai nganjung anak sida besekula ngambika enda tinggal ba pekara pelajar kelebih agi ba nembiak ti bebansa Penan. Mereka tidak beri tahu kepada anak-anak mengapa pendidikan itu penting. Belum ada lagi. Setakat ini saya dengar adalah satu dua yang sedar memang ada perubahan. Contohnya di Longwood, ada satu dua keluarga yang sedar sekarang ini. Anak mereka berjaya, okey, itu yang kita selalu bagi contoh. Tapi kebanyakan belum lagi. Berebak enggau nya, graduan ari UiTM Kota Semerahan, Angeli Pasang, ke mega siku anak bansa Penan ari Long Wat Metalun, minta bala apai indai ngambika ngansak anak sida nurun besekula. Kerana anak-anak nanti, mereka tidak akan hidup selamanya dengan ibu bapa. Mereka akan menjalankan kehidupan mereka. Jadi, untuk menjalankan kehidupan yang lebih bagus, mereka harus ada pendidikan yang bagus juga. Angeli ke diatu diambi nyadi pengajar sementara ba SK Tegulang patut bendar nyadi chunto ngagai nembiak bansa Penan ke bukai. Sida tu dirandau pengarang berita RTM rambau program Ujung Kenin ke diatur Opis Pelajar Menua Sarawak begulai enggau Opis Pelajar Pelilih PPD Belaga enggau Tabung Amanah Bakun ba SK Tegulang. Gerah enggau tangkan pasal penyakit AIDS enggau HIV patut seruran dikenataika belama ba media rama. Presiden Sarawak AIDS Concern Society SACS Stevie Ashley Robert madahka penyakit AIDS enggau HIV ukai semina ulih berampit ari salah guna jarum tang mega ari pengawa ti beleman sepeneka ati enggau ke sama penempa. Nya alai Stevie madah ke SSCS deka terus bejalaika tanggung pengawa ngiri pemereti ati ba mensia mayuh pasal penyakit ti tau nabanka nyawa tu. We want to provide the best service that we can, doesn't matter who they are, because if we select, pick and choose who they are, who to treat and who to give our service to, isn't that stigma and discrimination already, right? SSCS mega deka terus nyadi mediator kena meransang gaya idup ke bepengerai kena nagang penyakitnya. Stevie maksud ke penerang pasal perkaranya ngagai pengarang berita RTM bepekit nyurak ke diatur berserimbai ngau Hari AIDS sedunia di Semarahan. Mensia mayuh ke bisi dirandau mega madah ke diri bersetuju ke kimpin ngau program pemereti ati pasal penyakit AIDS ngau HIV majak dikerembai ngagai semua rakyat di menua tu. During my high school time, we weren't aware of this HIV and also the AIDS. As now, as you can see, they're bringing a lot of university students into our mall to be aware of this HIV and also AIDS. Belak diatur nya pengawal bepersa pengerai ndak berbayar ke diberjalai ke Sepital Besar Sarawak ngau bepersa AIDS ngau HIV. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kita ke pagi tu ari sungai ke Tasik, Palestin dekat Merdeka. Jadi untuk aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.